E ū pūmau ana te Minita Whakawhanake Māori a Tama Potaka ki te whakapono nō te kāwanatanga o mua te hē e mimiti haere nei te pūtea whakahaere a Whakaata Māori. 9.5 miriona tāra te nui o te mimititanga o te pūtea ki a Whakaata Māori hei ngā tau tata nei. Kei raro a Whakaata Māori i te mana o te Minita Whakawhanake Māori, engari hei tāna, mā rātou anō e kimi rongoā mō ngā raru o te wā, me tā rātou takahi i te ara ki mua i roto i tā rātou whāinga matua, arā kia māhorahora, kia ora te reo Māori. Kua neke atu i te 1,040 miriona tāra ia tau, ia tau ka whakapaua ki ngā ohu e toru, arā, Te Taura Whiri, Te Māngai Pāho me Whakaata Māori, ā, ka tae atu rā ki Te Mātāwai hoki. Nā reira, kei te whiriwhiri i te huarahi tika a te tau te tū mai me tōna tahua nui, me pēhea e taea te tautoko atu i a Whakaata Māori, engari i ki ngā kaupapa hōtaka Māori katoa, ā, ko ki Te Ahu o Te Reo Māori, ki Mana, ki te Manatū Tāhū Mātauranga, ā, ki wāhi kē hoki. Me te mea nei, ā, ā, kua kite hoki he, he momo tapahitanga pūtea i a Whakaata Māori a ngā tau ka heke, koirā hoki i whakarite mai ai i te kāwanatanga tawhito. I tēnei wā he mānuka takoto kei mua i te aroaro. Hei tā te Minita nei, hei tā Pōtaka e pā ana ki te whakaoratanga o Shortland Street, hei tāna kei Minita kē tērā hōtaka ka mutu he ara pūtea anō e whāngai ana i taua pūtea rā i a Shortland Street.